ngasi numidang waram da phonggiba Paulin Khon Pausina headlines oiduna phongli kuki singna chingthakta ge bom kaptharakuna tampak ki mafam kaya da akanba mawong da landarakre bom kaptharakna ba hona bada soibadagi pokhai jabada kuki mari siramba yai haina khulngak pasingna phongdogli mapung ba pau pathok se ge taminasi kuki militant singna khamelo ki maning thangba chingchang pareng ge maning amadi mamang thangba sarukta laiba maitai khul singda pak sanna bom amadi nongmai sejanaduna landarakle kuki singi marakta bom kapnaba honabada soibadagi pokhai jabada mafam aduda kuki mari siramba yai hairi ngarang numidang pung mapan khara helakpadagi khamel lok singi nongchup thangba pokhau naharuk mamang da leiba chamsang kuki khulga naknana leiriba Ramchandra Singdol gi tongan ba mafam singdagi maitai khul tamna bom amadi nongmai kaya kaptharakhre kuki militant singna maitai tamna bom kapna ba honabada kuki singi marakta pokhai ba khulngak pasingna uba yaure hairi mioi mari rom bom na palaga tukiba ure haina khulngak pasingna khunja singda pau pinarakli khunjrakpam assembly constituency gi manung sanba sagolmang police station konba pokhau Santipur hairiba maitai khul tamna kuki militant singna ngarang numidang pung tara makhairom tarakpadagi hauna bom yauna nongmai round kaya kaptharakpa haurakhibani ngasi ayuk pung manga taramdaidagi maitai khul tamna bom amadi nongmai yauna akanma mawongda chatharakiba attack adu hojik phawba kuki singna leptana bom kaptharakli thodok asida asok apan yawbagi pawdi phangma ngamdri atopa pawgi likhun amana ngarang numidang pung tararom tarakpa adwaidagi cycle maikaidagi kuki khulai paiba kaya chingthaktagi kumtharakpadagi Assam Rifles ki maikaidagi kuki khulai paiba sing adu takthoknaba honabada AR gi maikaidagi nongmai round kya kapthokhi maduda kuki khulai paiba singna so halaktuna maikai ani da khuthokna ki hairi amoromda mafam aduda Assam Rifles ki tarataruk taranipan kunithoi amadi kunnipan suba company sing leina matau karamna kuki militant singna mitai khul tamna nongmai kapthar lebano haiba khunja singna ngakpa oinari hairi panba yabade lamdam adomgi miyamga loinana pangthokkiba asoba mifam amada Assam Rifles ki IG laktuna miyamga wari sanaba aduda nongmai makhol tahallaroi kuki sing thamjinduna afaba lambida puraknaba honarage haiba wafam kaya phongdoklamkhibani aduba madugi ona tainabada ngarangdagi hojik phawba kuki militant singna bom yauna nongmai round kaya leptana kaptharakpa leptri hairi Thau phanglaroi mi painabadagi kiu lepa haunakre mapunga pau pathokjage Manipur da lairiba oil pump sing asi senkhai thungkhai henmanbadagi thong donbagi phibamda lakle haina lauthokkhibagi nonganbaga myamna oil pump sing da thau phanghaunabagi damakta kiu sangna leptuna thau hannaba haunakre Imphal manunggi tongan ba mafam sing da lairiba oil pump ayambana myamna numit yungma matung adwaidagi kiu sangna leptuna thau hanba ukhi Manipur gi sanabi ama oina blockade na singba laigani tabaga mi paibana henbagi mawong oil pump sing kiu sangna lepna duna laiba asi chanabi amagum lakli oil pump sing asida hojik state asigi thokliba irang na maram oiduna myamgi senkhai thumkhai kayagi awaba lakpana company gi loan singba ngamloidabagi phibamda leiri haina ngarang thaugi leader singna phongdokhiba laikhibani ngasi nungthildagi hauduna imphal manunggi oil pump kharadi thong loan ba fawa yaunakhi khudamoina PCTC imo filling na singba oil pump sing asi nganna thaugi stock loikiduna thong lonakhi thau hanbagi damakta kiu lepa laklamba mioi amana hai nongmagi sanariba thabak sing asidi lepnaba yabanate petrol natraga diesel handuna myamna gari sing asi sejanabana thau phanglaroi haibagi singnaba sing leiduna kiu lepa lakhibani myamna hena kiu leplaga thau loba pambadi natte adubu karigumba oil pump sing thau Pikidrabadi khanduna hana laklibani tholiba khudongchadabasing asi khangbiduna mari lenaba khudingmakna oil pump sing thong loan bagi phibamda lakliba asi thokhandanaba honabi baichangi tholiba irang asina wanarba matam asida thau phangkhidaba haibasi khwaidagi henna laibak thiba oigani hojiki oina state asida mai lakpagi changsu yamna naidabana industry macha tawriba kyanasu diesel halaga generator sing sejanaribani Maramaduna hiram kya ada sohalakani haibagi thajaba lei haina phongdokhi